Thank you. Eka Veng ma viraşt. Temaşakar ezîz, ma inkê bername xwu ke a, ez ver yo teqdîm viraz, dima onîyen mesajû şima. Şûn şima xêr bo, Murat TV ra, ma îtya ra silomû şima rê erşawê. Her hefte roj şeme saet 8 ra heta 9:30 in bername xwu ma virazên. Bernamo Zazakî û sebeb eno ku ma bernamo xwu gereka Zazakî virazî ki zûn ma pê ver şêr. En program ma şima eşkên ma vila kene. Tirkî vûn paylaşım, Erebkî vûn neşir, Zazakî zî ma vûn vila ken veyahut eşkên vaj bar ken. Belê. En program ma aynî saet id, aynî wext id hem Facebook ser neşir ben, hem Facebook ser neşir ben, hem zî YouTube, Twitter, Periscope de zî ma neşriyat virazên aynî wext id pê en program. Program ma de gelek haval ma heta inkê haval erciyayê ma de şima şinasnayî, şima tira îstîfade ke. Malum şima, Mala Burhanettin Dağ sobna hot heşt heb zono zon, Zazakî zî weş zon, weş iz xîtab ken. Wi hemen hemen her hefte yen ben meyman ma, emiş iz ben meyman ma. Emiş yona misafir ma ercîyawo zonaye esto, Îbrahîm Bukan, Serdar Dernegê Kultur Tarîx Zazu Çolîg, Îbrahîm Bukan, emiş ben meyman ma, înşallah wîs ho yen kuen program înşallah. Yakup Koçak, Koçak Gêrbaz ma, diyêr vûn ma, Yakup Koçak, şima zûn, derheq Zazu gelek weş diyêro virazen, xebateyê hola ma ci rê teşekur kên, wîs emiş kuen program ma ege yo çî çinîye biyo, kazêk çinîye bise, înşallah yenê. Şair ma Ahmet Çiçek, şair Yusuf Sarı, şair Kadri Sadıç, şair Zeki Zazayî, sobna iz misafir ma înşallah yên kuên bername ma, ma tira îstîfade kên. Belê. Zerweş Deza, ti xêr ome, sarî çimû ser ome, ti îqaz ke ma veng, mîkrofon ma viraşt. Teşekur ken. Dilaver Eren, Serdar Dernegê, Serdar Partîyê Zazu, Demokrasî Zamanî Partîyê, Demokrasî Zamanî, Dezapar, Dilaver Eren ho îtya, verê aşmê koyz ho en welat ma ho xebtîyen, semed Zazu ho xebtîyen, ma ci rê teşekur ken. Zaza Mahmud, Zaza Mahmud, ma xeyr rocêk misafirêk îtya d, ma tira îstîfade bik, înşallah ma rocêk tira suez gên, ben meyman ma, von şewê şima weş ib, veng şima nîyeno von, ma veng înşallah viraşt, zerwe, belê. Îlhamî Çağrıtekin, Îlhamî Çağrıtekin, ek ti musaît yê, yo silom bid temaşakaro, Îbrahîm Çağrıtekin. Ek ti musaît, ez a tu link erşawen, ti musaît bî dekur. Îlhamî Çağrıtekin. Ez a tu îtya ra link erşawen, ena link ra duk bername ma, heta meyman ma bîyerî. Belê. Ha, Kekê Süleyman, ti xeyr ome. Veng yen yo nîn? Veng senîn inkê? Mehmet Yalçın. Zazaca konuşuyoruz. Türkiye'de en çok konuşulan üçüncü dil olan Zazacayı konuşuyoruz. Tabii senin haberin yoksa bu senin kabahatin. Ne konuşuyorsun diyorsun. Zazaca konuşuyoruz. Kekê Süleyman, veng hol. Kekê Süleyman, ez a tu dawet ken, kerem bikir. Kerem bikir, Zaza Bingölü, ha. Zaza Bingölü. Zaza Bingölü. Belê. Evet, Mehmet Yalçın. Yani Türkiye'deki eğitim sisteminden kaynaklanan bir hatadır. Sizin de hatanız değil, bizim de hatamız değil. Yani mesela okullarımızda Afrika'nın veyahut da Amerika'nın, yani bizi çok ilgilendirmeyen birçok şey anlatılır ama ülkemizde yaşayan çeşitli etnik kimlikler var. Bunlardan bahsedilmez. Mesela yani birçok insan, Türkiye'de en çok konuşulan, yani resmi dil Türkçe. Ondan sonra en çok konuşulan Kurmancidir. Kürtçe dediğiniz Kurmancidir. Onun dışında en fazla konuşulan üçüncü dil Zazacadır. Ama tabii Türkiye'deki sistemden kaynaklı bir hatadır. Sanki burada böyle bir halk yoktur şeklinde bir şey var. Bir uygulama var. Mesela soruyor, "Sen kimsin?" "Zazayım." diyorum ama adam diyor, yani Türkiye'de olan insanlarımız, "Zaza nedir? Kimdir? Nereden gelmişler bunlar?" Haberleri yok. Halbuki yani bu coğrafyada en eski halk. Yani burada Zazalar varken burada hiçbir halk yoktu. Bu bölgenin en eski, en kadim bir halkıdır. Ama son yıllarda dilimiz unutuluyor. Bu halkın kültürü, dili unutuluyor. Tarihe karışacak gibi. Mesela birçoğumuzun çocuğu kendi dilini bilmiyor. Bu sıkıntı var. Biz bu dilimizi canlı, diri tutmak için çabalayan bir grup, bir avuç insanız. Evet, dilimiz unutulmasın diye biz bazı programlarımızı Zazaca yapıyoruz ki anlayışla karşılayacağınızı umarız. Teşekkür ediyorum. Mehmet Yalçın, teşekkür ederim. Wisar Umnu, İbrahim Bey, ti ek ti müsait yê, program kur. Süleyman, kekê Süleyman, mi tu rê link erşawit. Belê. İbrahim Bey, ti müsait ê se dekur. Belê. Evet, evet. Yani dünyada, şu anda dünyada önemli bir problem Mehmet Yalçın. Yani tabii ki bir ülkenin resmiyette konuşulan bir dili olur ama diğer kültürlerin de yaşaması bir mozaiktir, bir zenginliktir. Yani Cenab-ı Allah, yani uygulama şöyle olabilir, böyle olabilir ama Cenab-ı Allah insanları farklı farklı yaratmış. İncelemişseniz bir ağacın, aynı ağacın hiçbir yaprağı diğerine benzemez. Aynı cins 100 tane ağaç, 100 tane elma ağacına bakın, biri diğerine benzemez. İnsanlar da farklı farklı yaratılmış. Bu farklılıklar ayrılık, bölünme için sebep teşkil etmez. Önemli olan bu farklılıklarla, farklılıkları zenginlik bilip birlikte yaşayabilme kültürüne sahip olmaktır. Yani Avrupa'daki ırkçı sistem yüzünden İkinci Dünya Harbi'ni incelerseniz ırkçılık sebebiyle çıktı. Bizim bölgemizde de şu andaki bu kan revan asıl sebebi ırkçılıktır. Zazaların temel görüşü şudur. Irkçılığa hayır diyoruz ama buna mukabil herkes birbirine saygılı bir şekilde yaşasın. Yani aynı ana babadan doğan 10 tane kardeş olsa biri diğerine benzemez. Biri huyu bir diğerine benzemez. Ama birlikte yaşamayı öğreniyorlar. Aynı şekilde bir ülkede çok farklı kimlikler olabilir. Bu farklı kimliklerin bir arada yaşayabilme kültürü, yani bu kültür nedir? Ha, inkara dayalı bir sistem olursa bu defa çatışma kültürü gelişir. Ama inkar yerine kabul kültürü olursa, yani herkes diğerini kabul ettiğinde, biri diğerinin kültürüne, örfüne, adetine saygılı olursa, ki bizim kültürü, bu bölgenin kültüründe aslında var bu. Yani aynı sokakta Yahudi, Hristiyan, Müslüman birlikte yaşayabilmişler. Aynı mahallede Ermeni, Zaza, Kürt, Türk, Arap birlikte yaşamışlar. Yani Mardin'e giderseniz, Diyarbakır'a giderseniz veyahut İstanbul'un yani 100 sene öncesini, 100 yıl öncesini incelerseniz bunu görürsünüz. Ama son 100 yıldır sadece bizim ülkemizde değil, Avrupa'da da dünyanın birçok ülkesinde ulusalcı, insanları tek tipleştiren politikalar izlendiği için dünyada bu çatışma sebebi oluyor. Yani mesela birisi, ben Zazaca konuştuğum zaman bu ben Türk'e veyahut Kürt'e düşmanım anlamı taşımaz. Bu benim kültürümdür. Veyahut bir Türk Türkçe konuştuğu zaman bu Türkçe konuşması Kürt'e düşmanlık veyahut Zaza'ya düşmanlık anlamına gelmez. Ama nedir? Birlikte yaşama kültürü, bu çok önemli. Bu ülkemizde, dünyada da çok sıkıntılı bir durumdur. Bunları zaman zaman dile getiriyoruz. Belê, ma îna yo wext ma tirkî zî kên mîyon ra, qusur mewnîyê ci. Belê, Kadir Olgun, şewê şima xeyr bibûn, xeyr silmet ome. Zaza Bingöllü, Mehmet Boğatekin abimi biger ome. Mehmet Boğatekin abimi alayım. Ben link göndereyim. Kendisi müsaitse girsin Mehmet. Evet, Mehmet Bey. Mehmet Bey, Mehmet Bey. Ez ci rê yo link berşaw. Eg eşka dekuro, ma zaf memnun bên. Peki, weş bên. Messenger ra mi erşawit, Mehmet Boğatekin datsa. Messenger ra mi tir yo çî. Bizim Kazan'ın 40 köyü var. 20 Alevi, Kürt, yıllardır kardeş gibi. Demek ki farklı kültür, farklı diller, farklı din, farklı mezheplerle birlikte insanlar birlikte yaşayabiliyor. Biz bunu halk olarak ispatlamışız da yönetimlerimizde sıkıntı vardır maalesef. Evet, Yusuf Sarı, ti xêr ome, sarê çimû ser ome. Xêr mond, şon tu xêr, bernamê tu xêr. Hurmet ome. Senin keyf tu. Ma servonon silom û hurmet kên. Aslında deneme amaçlı mi vazî telefonu bağlamış ki ben onu ben. Ma bağlamış bî yani. Ma bağlamış bî. Sarê çimû ser la. Hema ço namo, ma ecele kerdin o nîye? Zaf o. Ti tam wext de ome, ti ez têna menda, haval bîn îz mi dawet ke, yin îz kot erê, ez a bawe. Sayın Abdullah Narin Hocam, şimdi müsaitim. Linki yolla, başarırsam girerim. Mi link erşawit tu rê İbrahim Bey, çi, İlhami Bey, mi tu rê link erşawit, WhatsApp ra mi erşawit. Ti bun WhatsAppê xwu. Abdullah abi, veng yen, veng hol nu? Veng tu zaf o. Ez ha Tamam, tamam öyleyse. İlk defa mi telefon xwu ra bağlamış kerd, telefon mi bina hata de. O simen ma ez tablet rê bik, no tiya bik, ma telefon kerd, suene ben. Ne o, o. Tamam. Et, sarê çimû ser ome. Senin keyf hal to, saet tu weş? Hamdolsun, Allah razı, çok şükür. Keyf şima zor inşallah. Sifto verîn, bernamê tu derheq zon ma d hayırlı uğurlu bir. Allah xêrlî bikir. O yo meymon pî qîmetlî ist. Yanî Yakup Koca yo hunermend ma û delal. Yakup abi, şon tu xêr, Yakup abi. Tu xêr amê. Eyvallah, sarê çimon ser. Başkan, şima xêr ome, Yusuf Hoca, şima xêr ome. Sarê çiman ser, sarê çiman ser. Keyf hal, wezîr, înşallah. Ya, Yakup Bey, hamdolsun, Allah razı olsun. Sarê çiman ser ome. Allah razî. Hocam, senîn keyf hal? Teşekkür ken. Şima senîn? Keyf hal şima o? Allah razî. Yakup abi, ti se kên, şon tu weş ib? Şima weş bî, Homa, Yakup Bey, şima Allah razı olsun, sağ olasın. Rahmê xo merdo şima ko, tazîyê şima est, tazîyê şima est, pab aye ya me dawet ke, tu îcabet ke, tu ma nişikne. Fakat ma tabî tazîye est, örf adet ma, ma zonê, ma diğer Hocam, binê yankı ken, ma hol fam nîkên. Binê yankı ken. Îna senîn? Hol, hol, hol. Binê yo, binê kem la hol. Hol. Înke hol. Tamam. Hol, hol. Tamam, en çî ver. Tamam. O yankı virazen. Yakup Bey, tazîyê şima est, o sebeb ra ma diğer o emiş nivon. Örf adet ma muğayir, örf adet ma de qede diye usule yena. Ayra ma xo rê na sohbet kên emiş. Sarê çiman ser. Yona bername de înşallah ma tu ra yo çend çîyo gên înşallah. Ti senîn, ti hê se kên, ma tu ra pers, ti hê se kên? Allah razî, hocam. Berxudar ib, teşekkür kena, ma hol. Allah ina mar ver zaf hol. Şikir. Şikir. Belê. Ma verco Yusuf Sarı ra ma yo şîîr weşarî bik, dima tay pers mi est, ez tu ra persen. Yusuf Hoca, şîîr. Tamam, Abdullah abi. Abdullah abi. Nikê meymon tu hakikaten merdim qîmetlî, merdim ercayî. Mesela Yakup abi, mi Solhan id xeylek wext ma ca torî, ma pîya niştên ro, ma pîya çê şimitên. Ez hakikaten heyron ya yanî. Derheq zon ma di yo değer pîl, yo hazîne pîl hakikaten. Bî yê, efendime söyleyeyim, Ahmet Hoca, şaîr Ahmet Çiçek, Zekî Hoca kitabî ma newe vîya, hayırlı uğurlu bir. O yoz Kadrî Bey, ma pîyeron silam û hurmet kên. Ayrıyeten sêrvanon ko ma sêr ken se ma pîyeron silam û hurmet xo ci şawên. Ek şima wazên se ma yo tena şîîr, ina şîîr meni pêra. Tabî kitab ma par vîya. Cuwa pê ma ona tena şîîr mi nuşt. Aslında dosyê didiniz tamam ama binê maddi durum hem dest nidon. O semed ma ke vindarne ya. Înşallah kitab didiniz ma düşünmüş bên yanî. Înşallah o zî yen ma vaj. Ez eşrefê mahlukat a, aw xud yo şîîr ez ma bûn. Tamam. Hocam, ma goş ser. Ez cê Ebubekir Sidiq id raşte ya. Ez cê Umer Faruq id zixm yo edalet a. Ez cê Osman id nûr û îffet a. Ez cê Alî ya îlm û cesaret a. Ez şehîd Yasir û Sumeyye ya. Ez zelal û raşt id Ebû Zer Gifarî ya. Ez hendek id fikir Selmanê Farisî ya. Ez Medîne id mustakar Musab bin Umeyr a. Ez behr îlm id Îmam Şafî, Îmam Henefî ya. Ez rîyêr sunnet id Îmam Hanbel, Îmam Malîkî ya. Ez ehlê beyt id Îmam Hesen, Îmam Zeynel Abîdîn a. Ez Kerbela id vêr zulm id Îmam Huseyn a. Ez Medîne id mektub Îmamê Rabbanî ya. Ez felsefe xwere id Farabî ya. Ez kitab Umer Hayyan id yo rubayî ya. Ez vêr Malazgirt id Serdar Alparslan a. Ez Qudus id Serdar Selahattîn Eyyûbî ya. Ez eskeron Haçlîyon ver Kiliç Aslan a. Ez Hindistan id Gaznelî Mahmud a. Ez diyar mubarek a, Mekke ya, Medîne ya. Ez Buhara ya, Semerkand a, Îsfahan a. Ez Bağdat a, Şam a, Qudus a. Ez yetîm a, ez bîkes a. Ez rîyêr Heq id Eyûb el Ensarî ya. Ez harb Uhud id cesaret Hamza ya. Ez vêr behron pîlon id Tariq bîn Ziyad a. Ez meydon herb id Halid bîn Velîd a. Ez Xorasan id yo Ahmed Yesevî ya. Ez Konya id Mevlana Celalettînê Rûmî ya. Rîyêr heskerdiş id yo şems a, ez mon guênê aşq id Hallacî Mansur a. Ez wilat id turbê Ahmedê Xanê ya. Ez vêng Mola Nûrî id mewlud Ahmedê Xasî ya. Ez qesîdê Molla Muhammed Xûnî ya. Ez şîîrê Bulbul id qelemê Abdullah Narîn a. Ez şîîrê Bulbul id qelemê Abdullah Narîn a. Ez Hatay camîyê Habîbê Necar a. Ez Kars id Hasan Harekanî ya. Ez şîîron Yunus id heskerdiş înson a. Ez çelon id Veysel Qaranî ya. Ez Pakistan id şaîr Muhammed Îqbal a. Ez zîndon Îran id Alî Şerîatî ya. Ez Misir id Şehîd Hasan El Benna, Şehîd Mursî ya. Ez rîpelon rîsalon id Bedîuzzaman Saîd Nursî ya. Ez Pale id Şêx Elî Palî û Qara Cimşîd Paşa ya. Ez qiyam şêxon id mazlumon a. Ez Xarpêt id Molla Bahrî, Molla Ehmed a. Ez comîyê Sarcon id Molla Muhammed û Molla Saîd a. Hetonî şon nîyeb rueş niben. Hetonî înson pê eşqa mevêş weş niben. Ez eşrefê mexluqat a, ez înson a, ez înson a. Selam û hurmet kena. Aha, ez en şîîr tu vera ez wirişta pay, ez Tu hurmet kena. Özellikle mi tu kera mone şîîr. Çünkü şîîrê tu yê Bulbul mi zaf weşî, o semed ez şîîrê Bulbul id qelemê Abdullah Narîn a ma ez kera mon, înşallah şima beyon ker yanî. Wellahî xoca ez wirzena pay. Aha. Estağfurullah, estağfurullah Yakup abi. Yakup abi, selam û hurmet kena. Estağfurullah ya. Çi weterî mekin, çi weterî mekin. Yanî îlham. Şîîr wend Burhanettin Hoca weş ya şi. Ay wej verîn ez tu rê zî bon de weş to şin nişin. La yo, hocê ma bîn ome ma tera vaş ti xêr ome. La, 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 şaîr. Süleyman Başkan xêr ame. Selam. Süleyman. Binê tarî de, binê cê tu tarî yo. Ver xo bigêrê. Süleyman Hoca. Ben tarî yo merdim a. Estağfurullah, Allah te raşnê. Hocam, ti xêr ome, Süleyman Hoca, ti xêr ome. Keyf hal to? Memnun dem, Yakup bira. Senin, tamam. Lew nona xocê xo dest, Allah razı olsun. Hocam, ti se kên, durum tu senî? Elhamdülillah, şükür. Allah razı olsun. Şima senî? Çok şükür. Çok Süleyman abi, durum to hol înşallah, selamet. Elhamdülillah, çok şükür. Teşekkür kena, Allah razı olsun, selam û hurmet kena. Hurmet ma ra. Yakup Bey, ez a tu şîîr onen. Vaş. De keyf tu, wextêk Diyarbazû ma ra şikayet vatîye ma çî beste virazin, feqet vatîye şîîr tayê Zazakî din ke maşallah şîîr ma bî zîyed. Şaîr ma epey est. Şîîrbaz mi bî zaf. Ma vûn za. Tut Zazû ra îstî vûn Zaza. Kelîma Heq her ca berz a, ti Heq dima tim şu Zaza. Çira ma ra vacyo Zaza? Tay vûn. Hoca, binêk yankı ken stop. Yankı yo deqa ez vûn, ayar veng ra ez çî bik. Yo deqa, yo deqa şima müsaade bikin. Yo deqa, kamera ra ma bîyer ama bilgisayar. Eka. Tamam. Eka, eka senî? Eka hol hoca. Ha. Tamam. Dewam ke. Laj xal ra ma vûn xalza. Laj em ra vacen emza. Qij ap ra vac dat ra deza. Merdimatî hol Zaza. Ti laj wayê min ê warza. Tut birê ra vac birarza. Qelb çoy meşkin bige riza. Huma tu ra razî b Zaza. Laj mîrî ra ma vûn mîrza. Yo vil ra zî ma vûn kulbiza. Qala tirş wextîr mîraz a, ti holo xwîr dost ib Zaza. Nome waştîye mi Naz a. Ya hem rind a, hem fekbaz a. Ez eşq yê ra belengaz a. Bîye gero pê eşq baz a. Sêr kueyon ez yo dîyerbaz a. Fêkîyê darê mi guaz a. Guazîyerê yê dilengaz a. Bîye hol id bena holbaz a. Sîwon id dewa pîl Gaz a. Çolîg id dewa rind Az a. Aya weş şîrin a, miz a. Dew ma zaf rind, zon zaf a. Ruejêk ti bî ber şî qeza, wa tu bib yo mulahaza. Qetîyen mevaj ez ez a, Homê xo vîra mek zaza. Emir ma qedîya yo la. Îxtîyarî ma rê peyîz ya. Ti xêr, xêr zaf bikir qebza, axret xo vîra mek zaza. Ez zaf niweş a, merez a. Gijik sipî û hêrdîş guez a. Xêr mi ra vîyêr ez biz a. Extîyarû hurmet bik zaza. Xayin nivon ez yo xweza. Von ez hol yo ombaz a. Wi penî, penî di vînen yo ceza. Ra me şar biza. Sayê payîz ez vaj payîzan. Aletê citêr engaz a. Her ra virazîyena dîyeza, ma penî şîn bîn her zaza. Nome yo eşîr Tawz a. Yo dewê ma Hewslê Rîz ya. Nome ena aw lê Riz a, sê aw Ezîz bizaza. Yo birê ma vun ez Laz a, Çerkez iz vun ez Çerkez a. Ay dîn ra ez ma vun Abaza, Bolud biratî bik zaza. En feqîr peynîr eşt îmza. Neheq ters ver tersa nerza. Cahîl ti diwara biza, cahîl ra zaf dûr şu zaza. Cahîl ra zaf dûr şu zaza. Cahîl ra dûr şu zaza. Belê, mi şima eciz ke. Veng tu, cigêr tu weş e, maşallah, ma semê tu ya wurzên pey. Estağfurullah. Hurmet kena, zaf weş tu nuşta, maşallah. Yakup Bey. Ez hocam, îna, hocam, pers mi îna düz ez. Îna nê en qede tadun, nê o qede tadun. Yo millet, yo şar, yo xelq, zon xo vînuk se çina ken vîn? Yanî çinê îmune? Eka, hocam, ez binê veng mi yankılı honê yen, telefon mi hena, ay şima hena. Abdullah hocam. He. Veng tu yankılı yen, yo kulaklık bu gelsin. Yo deqa. Yo deqa. Ez hîna boyunca. Ez ha program ra vecen hîna kuende şima dewam bike. Kerem bikir ez ha vecen kuende. Aslında vengî weş yen, nizon qey o. Mi rê yankı yen. Hone yankı yen. Wa Süleyman abi Mario şiir bon, heton Abdullah abi ame. Süleyman Hoca dewam bik. Ma çita bon? Bo, son Süleyman Hoca weş yen. Veng, hone weş yen. He? Veng yankı ken. Veng kum yankı ken, ma bunci. Wala veng mi tepya yen, ez o. Abdullah abi, veng tepya yen, Abdullah abi. Îna yo çi est. Mi diz veng yo yankı est. Yakup Bey, te eşkên te hê vej hîna def. Aynı şekilde. Aynı şekilde. Ela wala hîna def. Belki ene tu ra. Ek ene tu nibise Yusuf Bey ra belki ben. Abdullah abi, veng tu weş yeno, yanî veng tu weş yeno, yo sıkıntı çin ka. Ya, iki sıkıntı çin. Yo, yo, ben. Ben. Eka sıkıntı nîmen yela. Eka veng o. Zaf weş yanî, veng tu weş yeno. Tamam, ene Yakup Bey ra. Demek ki telefonî ra. Ahmet Çiçek ome. Abdullah hocamın veng tu yankı. Veng mi honco yankı ken? Sen. Aha, za veng xo kafelnen, kum xeber da, Keke Süleyman. En binatet ma tu ra yo, Ahmet Çiçek, tu xeyr ome. Xeyr mîyon de şîn, şima xeyr. Ahmet bira, tu xeyr ome. Şon tu xeyr Ahmet hocam. Xeyr ame. Yusuf hocam, Aptan Arif hocam, şîn şima xeyr. Sarê çimon ser, sarê çimon ser, tu xeyr ame. Şima pîyo rê ya. Keke Yakup, kes xeyr ome. Xeyr ome, sarê çimon ser. Eyvallah, sağ olasın. Veng Abdullah Hoca aslında o weş yanî, ya tu cê mi ra yankı niken. Tamam, eka hol abi. Belê. Mevî Abdullah abi, mevî, veng tu o qede hol, hol. Belê, tamam. Tamam. Ma îdare ken niqide, hı? Înke hol, înke hol. Tamam, eka hol abi. Belê. Belê. Yakup Bey, mi tu ra yo pers mi biv, Ahmet Çiçek ome, ma tu ra vûn ti xeyr ome, sarê çimon ser ome. Ahmet bira, Ahmet bira, sarê çimon ser omo. Sarê çim şima weşî. Hocam, a sualê xo hûnî mi pers. Belê. Yakup Bey, ma tu ra yo pers mi biv, kerem bikir. Mîkrofon okey. Hocam, ti yo. Eka honcî yankı kerd. Sual mi persa, mi va honê mi pers. Abdullah abi, sorî tekrar bikir vono, ha. Vono sorî tekrar bikir. Yusuf Bey, tîz vej dekur, belkî tu ra vejîna dekur. Belê, ez a persen. Yakup Bey, yo milet, yo xelq, zon xo vînuk se, cir çina mûnen? Zon xo vînuk se. Wele wa xuz bikerdî. Urf adetî mûnen, tarîxî mûnen. Yanî hüviyetî, kimligê yi, yanî eg zonî çinî eb se vûn ez kom a? Mîsal. Qet çi kişî? Ser. Abdullah Hoca, eka en tarîx tu Silêman Hoca şima daha hol zon zê ma. Ma diyarona fom kên. Ha. Abdullah, wala mi tarîx mi to için. Tarîxçî Abdullah Hoca, wala Abdullah Hoca. Ekrem Hoca. Eka sorîyê te vana. Însonik ze zon xu ser vîn, o înson wa xuz vîn ker, wa her çî xuz vîn ker. Çunkî en zon Allahu Teala do ma. Ma z gere wayir zon xu vêc. Wext ma z wayir zon xu nivêcê ma çitir bên? Ma qe çi kiriz nibên yanî. Enê vana xoca. Yona pers, tu Zazakî çend heb bestê viraşt? Wellahî qas xo ra mi viraşt, mi nîyomarit xocam, qas xo ra mi viraşt yanî. Yanî besta verîn, tu kuma ser viraşta, çend ser vercû tu viraşta? En besta verîn, maşallah Zazê ma. Tîya ra 16, 17 sêr vêr mi viraşt. Her diwelid ma est, maşallah Zazê ma, hêdî hêdî ma yên, maşallah dezê ma, hemi monên şêr, hemi monên egît. Maşallah Zazê ma, u çax mi vatib 6 milyon Zazê est. Maşallah şarî ma, maşallah dezê ma, şarî ma, Zazê ma. Tîya ra 17 sêr vêr yanî. Tirkî 17. 17 sêr vêr mi ena dîyer nuştib. Maşallah. He. Maşallah. Belê. Kekê Suleyman o îtya ma binê, Kekê Suleyman ra yo pers xwu bik. Ez sohbetî weş, ez gueş nona ser. Kekê Suleyman, mîkrofon o tut. Sual mi, pers mi, eynî pers min o. Ti wazên ay ra vaj, ti wazên yo bestê xwu vaj. Wela ez inkê tu ra çî vaj. Hocam, one yankı. Yankı, komik xeber de ay bîn wa mîkrofon xwu biqefên. Ha, bo inkê bi, ha. Tamam. Hocam, ez inkê îna vaj, eg wextê zûn yo merdim bi vîn se, her çîyî ben vîn. Bira. Merdim pê zûn qal ken, pê zûn xwu îfade ken, pê zûn xwu dûn şinasnayîş. Wextêk zûn çin ib, yo lal de hesab bik, yo lal tu çita vûn? Çi kiz nîvûn? Yanî, bîya zûn yo lal. Ma zî vûn ki hiç olmasa wa in zûn ma, ma in zûn xwu gunîk. Çi, wa zûn ma wa nîmir. Îtya eyo şîîr şima r bûn. Desmaj gena, nimaj kena. Punc wext Rabbî xwu vendena. In zikir xwu terk nîkena. Ti ma şaş mek ya Îlahî, muxtac tu wa bîsmîllahî. Ez in dîn xwu zaf hes kena. Dînûn bînûn pê se kena? Semêd ummet dua kena, ti qebul bik ya Îlahî, muxtac tu wa bîsmîllahî. Emir zê rûn helîyen qedîyen, ina dinya ço nîmûnen. Elbet yo rej her kes miren, ti sabir bid ya Îlahî, muxtac tu wa bîsmîllahî. Qebra tarî mar teng mekir, merhamêt xwu ma ser war kir. Duê holun qebul bikir, ma serwird mek, ma serwird mek ya Îlahî, muxtac tu wa bîsmîllahî. Ina dinya mar zindun mek, zerrê qêlb ma pê îmûn dek. Ma zûn merg iz zê weşî heq, ti mar hol bik ya Îlahî, muxtac tu wa bîsmîllahî. Ez ha punc wext tu vendena, semêd axrêt xwu xewitîyena. Xirabûn ra xwu pawena, ti yardim bik ya Îlahî, muxtac tu wa bîsmîllahî. Ertuğrul vûn nimaj kena, ez bîya desmaj nîgêrena. Elbet yo rej êz mirena, ti ma ef bik ya Îlahî, muxtac tu wa bîsmîllahî. Teşekkür kena. Yalnız mîkrofon şima qefelnayo, veng şima min nîn. Tamam eka. Ma akerde. Şaîr Îsmaîl Baytemur, hefto verîn ome program ma, ho sêr ma ken, çimû ser omo. Hikmet Kayli, şaîr, bestekar, hem iz talebe min o. Ho Îstanbul id, rojêk ma nişkê misafirik, înşallah rojêk ben misafir en çî ma, bername ma înşallah. Ma yînî pîyorunî silomoy tîya erşawên. Burhanettin hocam, ti musaîd ê, mi tu lînk erşawita WhatsApp, ti uca ra dekur înşallah. Kekê Suleyman, ma Yusuf Sarî ho îtya, ama Ehmed Çîçek ume. Vindir ma Ehmed Çîçek hê bid xeberdayîş, hele Ehmed Çîçek kelekeyî d epey çî estê, vindir ma çina. Toreyî dekerdo. Toreyî dekerdo maşallah. Ahmet Çiçek, mîkrofon o tu. He, şun şima xêr. Tu Allah razî. Eyvallah, tu pers tu herhalde tu va yo merdim, yo miletik zon xu vînek. Sorî zaf weş. Ahmet, ma tu bişinas, Ahmet. Ahmet, ma qayê tu bişinas. Sarî çimûn mi ser. Kekê Yakup, ez Ahmet Çiçek, ez ma yo du derîm Facebook ma çî dayo bîn, mi va de ti mi sinasnên. Ko, ti ma namo. Semed zûn Zazakî ya ez zaf xebat ken. Ya rojê Abdullah Hoca, Narin Hoca va Ahmet Çiçek, în he şiîr, în he dêr nuşt va înê xwu rê bixebitî, înê bib zengî. Raşta va. Ez semedê zon Zazakî ya şew roj pîya xebitîyen. 5 serrî ortalama ez o xebitîyen. Yanî 200, 220 heb şîîrê mi esta. Nizdî ra ez yo kitab mi virazîyen. Zerê daşmo. Ez dewê Mîyalûn ra Çolîg. Allah hayırlı uğurlu bikir. Sarê çimo ser. Wela yalnız veng mi pêser o yanî mi, en zon sıkıntı est. Evet, ma mîkrofon xo biqepen, tamam. Çî va, Abdullah Narin Hoca va, yo miletik zon xo vînik se, yanî e pencere xo ra wexto onîyo tira se, yo miletik zon xo vînik, yanî zu şeref milet o, zu namus milet o, onur milet o, gurur milet o. Cenabê Allah pîyorê însonu pê zu pê xeberdayîş weş, pê xeberdayîş rind. Yanî yo însun hala bîn şima vala lal pê destu bişun, soy tira fehm nîken. Zu zaf değerli, zun dadî değer değerun o. Yanî gun ti îna bûn tira, gun ti îna wahar vêc. Yanî gun ti nîvet. Zazakî zik zaf yo zun weş. Yanî ez 5 serrî ez newi bîyo aşiq zun Zazakî. Yo însun çiqeda tu ben aşiq yo kêna, ben aşiq yo doğa, ben aşiq yo çi, ez bîyo aşiq zun ma, miletê ma. Yanî yo zun, yo miletê eg ez esto se, ez Tirkûn gurur duyuyorum. Ez gurur duymuş ken. Yanî iyi ki in zu est. Ma hemî de tuye biro. Aynen. İyi ki in zu est, iyi ki mi in zu, in serru ra sanaşno, ez semed in zun xo wa, semed miletê xo wa, semed tarîf, kultur, urf, adet xo wa, ez o xebat ken. Yanî nezik yo gelir olarak yo beklentîyê mi çin ya, ez semed miletê ma wextona xebat ken, zaf pê ben kêfweş. Yanî ez vun siba mesela peyxamber ma babo ti bizun siba qeyum esta yo dar re. Ez bizun siba dinya qedîyena hunca yo şîîr nusen semed zun Zazakî ya. Yanî ey ser zun Zazakî me zaf değerli yo. Allah tu ra razî. Evet. Eg musaade şahs ediyor şîîrî Zazakî şimer bûy. Baş. Numê şîîr Zerrê. Zerrêm, zerrêm derdî tu, hesir çimû erdî tu, aqil sarî berdî tu, zerrî qedîya werdî tu. Îna, îna mek kêna, ti şîya ez mend têna, ez dinya nîyo ho cêna, wîyayîşê nîn têna. Bî tu mîr nîvecen rec, zerrê mi ra nîqedîyen dec, nî ço est nî dêrd xu vec, adir kot zerrê in lec. Pê sekîl mel dînyo zerd, emir 40 serr tu berd, nî xincêr ez kişt nî kerd, eşqî tu verd ez merd, eşqî tu verd ez merd. Ina semed zun Zazakî ya ma ino xebat kerd. Ez teşekkür ken, sağ olun. Masî tinê de Ehmed bira. Eyvallah. Ma pîyorun ya. Ma pîyor semed zun Zazakî ya xebat ken, şa pîyor değerli. Wellahî Ehmed, in çar şîîrone de gueş nona ser, çar hemiz gerçek etkî da mi yanî. Allah razı. Allah razı, teşekkür ken. Ha, wellahî, billahî, o tî cigêr xo ra şima nuşt. Aynen. Hocam, ti xêr omê. Mala Burhan, ti xêr omê. Burhanettin hocam, ti xêr omê. Veng ci nîşin. Hocam, ti xêr omê. Burhanettin hocam, veng nîn. Tamam, nike veng, vengîz. Burhanettin hocam. Burhanettin hocam. Hocam, hocam, ma o veng xo hol ra mehrum mek. Tamam. Tamam. Yusuf Sarı. Ma vercu şiir tu gueştarî. Kerem, Kerem hocam, Kerem. Yakup Koçak, deyra ma tay pers ma est ma. Nike, ez Yakup Koçak ra yo ricê mi esta, wa yo şiirê ma wa beste kir. Par, Razan Razdar yo di heb şiir mi kir beste. Ez wazena ki ez yiriz bişa wa yo tena bestek mar. Allah hocam, niyet wesa, niyet yo albüm est. Ez yo kaset virazena inşallah. Zazakîye xeber dona ti mir hena. Süleyman hocam mir şirawen, ti şirawen, Ahmet hocam. Sarî çimû ser, ti keyf biwesî ez şawen, mi zaf. İnşallah. Îhtîyacê ma şima esta. Tu ca, êr tu şona. Îhtîyacê ma şima esta. Evet. Abdullah Hoca, ma şîr bon. Bo. Tu semêd mi şefêq sibayê di yo vil a. Ti semêd mi rî erd ser yo gul a. Tu semêd mi şom bîya yo çil a. Tu semêd mi zerro xwerî di yo gul a. Tu semêd mi şefêq sibayê di yo vil a. Qeflê têron qey mi ser pir nidon? Qey tu xem û keder kena zerrê mi? Qey tu teromê adir qêlb mi pif kena? Tu semêd mi xuşîyê awkê zelal a. Tu semêd mi germ id visnê dar a. Tu semêd mi yo veng, veng mîlçik a. Tu semêd mi yo hor şilî ya. Hewayê kuyon pelon vilkon şoniken. Serê bîrîskon mi ra astirê xij bên. Xeyal mi vêr rueşn id girîyen. Dês mi rîyeron tu dim qelisîyen. Tu semêd mi çelon id awk a. Tu semêd mi tarazon ver xezalek a. Tu semêd mi yo tîja vînbeyî ya. Tu semêd mi şowa bîvuslat a. Gemîyê mi mon behron id bîya vîn. Inî çi adir şewat haw ma gon do. Wa mi sera qeflê qeflê wa xiznê qêlb a. Tu semêd mi behron pîlon id încî ya. Tu semêd mi rueşney çimon a. Tu semêd mi baxçê gulon a. Kerbon bî tu rîyeron xu şaş ken. Lavîr diyar kuyon a tu têna monina. Hor gurên birîs ginên erdir. Ma bî tu tarî zilmat id berqitîn. Tu semêd mi rî erd ser gul a. Tu semêd mi şon bîya yo çil a. Tu semêd mi zerra xwerî di yo gul a. Tu semêd mi şefeq sibayê di yo çil a. Tu semêd mi şefeq sibayê di yo vil a. Hurmet kena. Allah kemasî şima de, hoca. Allah razî bo, Allah razî bo, sağ olasın. Saet weş hocam. Yakup Bey. Selamun aleyküm. Ez tu ra yo îstirham mi est. Ti, tabî, îtya mesela ene ma, ma ra vun mala, ma kum male vîn, ez kum male vîn, ez tira vun, ez vun şima qey molid kurmoncî onên, tirkî onên, zazakî nonên, ez tira vun. Ti zî îtya ra yo veng bid hunermendu ma, sanatkaru ma, veng bid ci. Hocam, böyle veng, veng, o yankı ken, hocam. Belê, kumê ke xeber nidun wa veng bid. Mikrofon xu bikapen. Tamam. Ha. Ena Yusuf Hoca yo ha. Yusuf Sarı tu qefelna veng birra. Bid, bid. Belê. Yusuf Hocam, ti eşken kulaklık tu esta, kulaklık pak. Belê. Mîsale kum malay vîn evon tu qey molid kurmoncî wende, tu molid tirkî wend, tu molid zazakî nonên. Ez tira persen. Hesab persen. Ti zî îtya sanatkero ma, hunermendo ma yo veng bid. Wa şima qey vêwu xwu de, vêwu de, meclisu de, şima zazayê, şima kurmoncî weş bonî, tirkî weş bon, feqet ome zazakî repertuar şima de hîrê heb zazakî beste çinî. Enê derheq enê de ez xeyla ti behs bik. Teka ena evana en omaz ma genc newe omo, wa xu bi şinaskerdiş, ez cewab dona. İşte efendime söyleyeyim. Zeki Zekay. Niye terapi, terapi ti bên program, ti bên haval mi. Çünkü bu ti daha weş en gure zon. Meslek to. Te, tim te huzur çiyodu. Salonu tabi. Te enî ez xu vîra ken Zeki, Zeki bira, ti xeyr ome. Çiman ser, xêr mîyan bî şima. Senîn, se kenî? Meymandaran têdîna rê silaman erşawena. Zekî, ti xêr ome Zekî. Çiman dem ser, keko Yaqub, senîn şima, se kenî? Allah Teala, lew nona tu çima biray delal. Allah razı. Zekî kom? Xo bi sinasnayîş. Zekî Zazayî kom? Zekî, 27 serre û Zazayê Diyarbekir o, o lîse mezunîya ez. Tira pey ez zonê xwu ra, zagonê xwu ra, şarê xwu ra zaf hes kena. Ez inawa yew xortê Zazayan a. Coka ma cêkano ke xwu zanî, cêkano ke ma xwu zanî, ma fek zazatîya xwu ra vera nêdaya. Ez inawa yew Zazaya û ma nisenî, çîz kenî, ma vanî, ma heme ca zazatîya xwu qayîlî ke over berî, ay gurî ser o ma girwênî. Ez inawa yew Zazaya, destanê şima lew padana, şima pêro pîlê min î. Estağfurullah. Xêr ome Zekî. Ez itya şêr arê, kekê Zekî xêr ome, kitabî ver mi dest, yo Yusuf Hocer, yo Süleyman Hocer hediye ke, ey Aptan Narin Hoca zî me do kişto uca. Yok, kekê Yakup ço mi Çolîg si, ti yo kitab Zekî ver mi dest, ti tira wazên, ma tu rê hediye kên, wa xeberê tu bi. Wela qayîla kitabêkê Zekî biresmi. Zekî weş kitabêk ona hol nuşt. O belkî Tin yume Çolîg si çon ame si ti şawên ver Ehmed Çiçek oca re ti gên. To Aptan Narin Hoca pîya. Abdullah Xoca, Süleyman Xoca, belkî şima Zekî hol nişinasnên. Feqet Zekî hena zerrê xwu ra qê zon Zazakî xewat ken. Zekî zaf tehdîd iz gurêt. Zaf zî milet ci heqaret kerd. Abi, vêng mi, sot mi honcî, mikrofon kom açık. Ey Yusuf Hoca. Yusuf Hoca, kulaklık tu çin? Tamam, eka hol. Eka hol. Zekî gere ma wayer ci vêj. Süleyman Xoca, Abdullah Xoca, Yusuf Xoca, Ahmet Xoca. Înke ez Zekî bira çî ra canlı yayınına şinasnena. Hetun înke ma qal nêkerd. Zekî bira ti senîn, durum ti senîn, ti hol? Hemd bo Homay rî, weşîya ganê şima, ez hola, şima senînî? Şima zî holî înşallah. Ma zon. Allah razı olsun. Tabii ki înke ma, çî ma, yanî în pîyor gelecek ma. Ma qayîl hol virazî, in zon yin yaşatmış ma nî. Ma da hên ziyad. Dorê Zekî, hovun ez 27 serî wa. Ama maşallah, Allah emir derg bidîn, ama vernîye yin sê zaf est. Allah gun weşî bidîn. Ma yina çî beklî kên, yanî yo xewata hol beklî kên. Pê yo kitab nîben, birên. Enê hol bizun. Yanî qusur kon, emir nîyo, yo Süleyman Xoca, Süleyman Xoca, Zekî evana qey ma zafîr xewtîyen. Evana qey Zekî daha xewatê yi sêr zon Zazakî esta zê ma hemin ehena zona yanî. Lew nona yi çima. Bo Ehmed hem ho xewtîyen dikunid, hem firsatî ho nusen. Edaleyê çîna. Xewat Ehmed ma şinasnên, Zekî newe omo ma yi don şinas kerd. Ehmed ma heme Ehmed şinasnên yanî. Ez vuna ho xewtîyen, ez ay nîvuna. Sen şinasnayî. Ti şin dikun, qeleme ha yi da. Wextê Allah Allah. Ha? Belê. Yakup bira, kerem bike. Baş. Pers mi tu ra bib derheqê hunermendo de, qe Zazakî repertuar yin tay o, qe zaf ehemîyet ne. Yanî en sanatkar, hunerbên ma enê Çolîgî ra ez von, enê Zazê, enê Diyarbekir, enê Dersim, ya enê şar ma ra von. Yinî rîna yo çend kelîme ti eşkên. Walla, Abdullah Xoca, ek ti mi ra pers kên, evana qey senatkar ma Çolîg hemiz qey zon xo ser diyaro vecêne, hena zona, nîzona. Yanî hena zona. Evana qey hemiz qey zon xo ser diyaro vecên, qey Kurmancîz ti von, eka tek vewê yên, ya von wayir kêna Kurmanc, ya wayê kêna Zazay, wayê zomê Kurmonc, mecbur ma o bînate zî dîyaron Kurmoncî zî von, eka ma Zazê, ma irqçî nî. Bütün zon ma qewul kên, bütün zonu Cenabê Allah xulq kerd. Ma Kurmoncî von, Tirkî von, Zazakî von. A wexta ma ba Zazakî kî ay bîn enew yers bên mar. Ya we yina vona kardeşim, birê mi. Ma Kurmoncî von, ma yers nîbên. Çi ma Zazakî von, şima ma ra yers bên? Yanî o qey dîyaron iz ti von, mi aqil, guerê mi ra ez vana qey sanatkar ma Çolîg heme qey zon xwu xewtên, ehena zona. Suleyman Xoca daha hol zon in gure. Estağfurullah, estağfurullah. Ya wulay hetonak ma ra bîyer, ti zon, Yakup bira. Hetonak ma ra bîyer, ma hê nusên, ma hê bestelemiş kên. Inkê ez onêna tira, heton inkê bo, ma hem derê beste viraşt, nizdê 40 hel mi beste viraşta. Ama yo tek beste mi ra çî, mi da Ehmed Göral, o îz qet nîwend. Qet nîwend, otir boşu boşuna aya beste, otir boşuna şî. Mi hema fekî ra mi nîeşnawita. Çî nîben, çî nîben. Înşallah ma Ez ay nîvuna. Eg wextik şima mi ra vaş ki, ya, mi yo beste lazim. Hay hay, ma niyet eduna. Yeter ki şima vajin, ma wunên. Ecab şima ra erşawena. Ama ez ona tira milet binê serdin vindena. Wextik serdin vindena, oxir yin akerdim ma bese. Eka Suleyman Xoca, şima eseron nusên, ma nusên, şima nusên, ay bî nusên, tonîyê tera, se heb eser tu nusên, mîyon se heba yo eser ca depişt. Ca kot fêk milet, eka hina eser hol ti zon. Mesela ma hê yên ma vet, TikTok de ewnîya tera Tirk wonên, Laz wonên, Kurmonc wonên, Ermenî wonên, heminir weşî. Ya bu ne parçadır Zazakî? Ya, ez pê gururlanmış bena yanî. Ela bo çi hol, çi hol. He. Gerek o muzîkî ki ti virazên, gerek cê xwu bîyer. Helal. Gerek cê xwu bîyer yanî, ha. Abdullah Xoca, mîyemon ez ma yin iz bişinas new. Yo deqa. Zekî, ha, Ramazan Bingöl, xwu bid şinasnayîş pê di kelîmo. Ramazan, ti xêr omê. Çewê şima heme xêr ib, xêr mîyon, ez şima hemdir silamû kena. Aleyküm selam. Ramazan Bingöl, zaten ma ete, gela ma hemû yewbîn şinasnên. Daway ma hemin aslında yew a. Ma hemû kot qay çî zon xwu dima. Înşallah ma a xebata xwu kên. Ma bon heta kunca ma hên beyn. Ez şima hemin dir silamû kena. Allah emir xeyrî, emir weş bid şima hemin înşallah. Aleyküm selam. Yanî ez ke onî Abdullah Hoca maşallah. Abdullah Hoca. Îlhamî Çağrıtekin, ti xeyr ome. Kamerayê xo kîş ser wen. Îna kîş ser wen. Fermande. Selam aleyküm. Kîş ser. Aleyküm selam, ti xeyr ome bira delal. Devin me denemiş kîş ser dara çıkı de ben. Ramazan Bingöl. Belê. İlhami Bey. Ha, merhaba, selamun aleyküm. İlham bira, aleyküm selam. Şu şima kerin xêr ib. İlhami Çağrı. İlhami, xêr ome bira. Xêr mindi, împarator kekêm. Ti hol înşallah. Estağfurullah, lew non abê xwu çima. Teşekkür kena. Xal mi Mala Burhan Edîz, loduna tu destir. Süleyman Başkanım, loduna tu destir. Abdullah Narin Başkanım, loduna tu destir. Ay bîniz mi qijêr ez loduna yin çimir. Şo şima pîyerin xêr ib. Xeyr ome. Şima müsaade şima est, Zekî ome wa Zekî mar, ya besteyî est, beste wa bun veya şîîrî est wa şîîr mar bun. Male ra vaj ti xêr ome, mala. Male ra vaj ti xêr ome, lew nona desa, mala ti sarê çimon ser ome. Xêr mîyon de, sarê çim weşê, şima pîyor xêr ome, sarê çimon ser ome. Ti xêr ome. Şewê şima pîyorno xêr o, bi xêrî û selametî, bi sihet û tenduristî, şima pîyor weşê, şima selametî. Têseke Süleyman abi, Ramazan abi, Îlhamî, warda kêf tu senîn, Mala Abdullah, Yakup, Ozan ma, şair ma. Allah razî, ti misade bikî, lewêk bino na hêrdişê xocê xo ra. Lano şima pîyorunun dest û çimun, Allah şima pîyorunun ver. O sihat weş, emir der bid şima. Peki bira mîkrofon otur. Ez jew şîîr biwana, ino şîîr zî Zaza Dil Kültür Tarih Derneği de şîîran ver de ino zî yewin vecîyay. Ino şîîrê mi zî yewin vecîya. Teşekkür, teşekkür. Nameyê enê şîîrî zî esto. Wextik ma şîîr honay, Abdullah Narin hocam, wextik ma şîîr honay, wa her kes ay mîkrofon xo pano, en azından o pêra wa sot nêvej. Belê. Tabii, tabii. Ino şîîr qîrayîşê zonê Zazakî ardo zon. Yanî ez wanena, şima ferz bikêne ke Zazakî, inî qalî têd, inî vatênî têd Zazakî, fekê Zazakî ra vecenî. Şima inawa bizanenî. Ez merdiş nêwazena. Ez zonan de cuyayîş wazena. Zonanê govdanê şinikan de. Hewnan de, estanikan de ciwîyayîş wazena. Ez merdiş nêwazena. Deyran de ciwîyayîş wazena. Lorîyê ke çilaya mûm ver de vacênî. Heme ca de ciwîyayîşo xoserî wazena. Ez merdiş nêwazena. Ina şîîr anda Tirkî vanî kısa ve öz. Ez Tirkî ya ja zî biwana şima wazenî yek. Ma Zazakî wazenî. Bira Zekî. Senî wa keko? Tirkîye îz bon. Tamam. Ben ölmek istemiyorum. Zaza dilinin ağzından çıkar gibi dinleyelim. Yok olmak üzere olan, yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olan Zaza dilinin ağzından çıkar gibi dinleyelim. Ez merdiş nêwazena. Ben ölmek istemiyorum. Ben dillerde yaşamak istiyorum. Küçük bedenlerin dillerinde. Rüyalarda, masallarda yaşamak istiyorum. Ben ölmek istemiyorum. Şarkılarda yaşamak istiyorum. Mum ışığında söylenen ninnilerde, her yerde özgürce yaşamak istiyorum. Ben ölmek istemiyorum. Böyle. Eyvallah. Yüreğine sağlık kekê. Berxudar benê, berxudar benê keko. Evet. Enik xeber nidon, wa mîkrofon xo bikefên, o ara kalabalık wa nîye. İlhami Çağrıtekin. Ma tu ra çend kelîme qayîl bigêr. Tu hema newe, bismillah, sifto verîn ti misafir şi. Ha, nîye, hoy gel. Sare çimun ser. Abdullah Narin hocam. Derheqê zon ma, kultur ma, ferheng ma, derheqê hüviyet ma, yanî çi kesê ma, kimligê ma. Derheqê çend kelîme ma tu ra bigêr. Ez şima pîyerin ir zaf hurmet kena. Şima pîyer zaf muhîm, değerli, ercîyaye Zazûn ray. Şima ra nîyevse in zûn ben vîn 50 ser cuwa pê. Ama Allah razî. Şima hin yo xewat hay nûn rue, belkîm inkê deger şima ço nizûn, 500 ser cuwa pê, 1000 ser cuwa pê, belkîm iz a wext qîmet şima yen viraştiş. Ama in îsûn go bilinçli yo, yanî entelektuel, in îsûn go binê una semê zûn dadî xu ya, semê însaneteya ho dinya di yaşamiş ben se, in keras qîmet şima zaf zaf yin ver değerli yo. Çigo şima pîyer, ez harîç, e binê siyasetçî ya, şima pîyer şaîr, şima pîyer wendey, şima pîyer yazar, şima pîyer una hanî vûn önemli köşe taşları, Tirkî vûn la. Ez pê şima pîyerina gurur duymuş bena. Zazayîz gereka hen vîn mi, xêr şima, xêr inîgo hay semê dehwê Zazateya emek dun, xêr yin pîyerin înşallah Zazate vîn nibena. Yoz yona meselê ma esta, ti hela bîn değinmiş bî Abdullah Narin hocam. Ez emser Çolîg id, ez 2 aşm û 10 roj vinderta, ez şiya 33 heb vêvû. 33 heb vêvûn ez mi canlı yayın kerd, bilerek. Hani sansürsüz vûn la. Gaye mi îta çi şima zûn. %100. Aygo umo vêve Zazay, yanî %3 Kurmunc munî çin, %3 Tirk munî çin, ama mun ay vêvîd, ay dêr go yen viraştiş, ay guvend go gêrena, ay qal go bên, maalesef %80-î Kurmuncî, %10-î Tirkî, %10-î Zazay. Sera 80. Sera 80. Evet. Enke ini aslında başlı başına yo sorun. Ez uya suc milletê ma diz nivînena. Dê vaje qey. Enke 70-80 serro ona yo anti, hani tira vûn se asimilasyon sistemiyle ma ame kotin hal. Mesela uca Yakup İmparator 10 ser cuwa ver mi una wi binê ke gueştarî kerdîyen, mi vatî Allah Allah, ya mun hen îsûnid bo in mîyerik sada ho Zazaca bûn. Bajês ez inke unyena, mesela hîrî heb zaf önemli noktay zî est. Yo dêrê yi, hani ma ha yenî, ma ha yenî, Türkiye tutulmuş bî, Allah peyxember yi ra razî, ay göz bî sebeb, ayun az razî. Yo fark uca est. Ama yo zaf yo nuqsunê ma zî esta. Mesela hîrî heb önemli nokta est. Yo kek vêv un, hani neve vêv yena mun vêvî, vun, Tirkî vun kınayı getirane, parmağı batırane. Kurmuncî, inke mi vîra sî vun, se vun, bûke yek momek, di momek, yo dêr vun, yani yoz Zazaca, Yakup Koçak hariç, mesela mi yore gueştarî ke yiz veta ama hema tutulmuş nîbîya. Înşallah êre tepye yo kek vêv yena, yo kek zomay û nişnên re, yoz kek vêv gêno ke dadî ra bên teslîm, hani ke zomay kên la ona, zaf enteresan, duygusal yo hawa uca virazîyen. Ek çinê se nû Tirkî a dêr vûn, nû Kurmuncî vûn. %100 vêvê Zazûn o. Yanî ez şima ra rica kena, bo şima uca en az 20 hew, inke ay tan şayîde ma gueştarî kên. In hîrî heme nuxtu ser zaf vindîyen. Mela ma Zazû ma îta ra ez binê qezenc bikir se en îş ben temûm. Zaten ma siyaset xwu hay kên. Çigo ma dest ra yen, Huma şima ra kerina razî. Belê. İlhan bira, ez teşekkür ken. Ete mesaj, Tirkî vun, mesaj alınmıştır. Ma vun ma fom ke. Tamam. Yalnız o telefon xwu kişt ser ren. Enqede tam kamera ti rind nêsên, ha? Ona. Serî yo gucak est. Ama aya gucak est bitad hama. Ez nizona gucak est. O döndürme butonu var, o indir o şeyi. He. İlhamî ma erşawit. Ma îna siyasetçî û miyasetçî ma baş nikên. Ma ca dên erşawê. Fînên erşawê. Hocam Burhanettin hocam, Ramazan Bingöl misafir ma o, ma tira yo kelîma biyer, uca ra pey ma tu gueştarîyê tu kên înşallah. Buyurun Ramazan. Sot ma yen hocam. Belê. Sot a yen. Sarî çimu ser înşallah, miz gelek o semed zon ya Zazakî, ma nacîzane ma îna binê çî karalamış ke, ma nome şîîrê ma Vate, Iniz qay zon ma ser. Yanî benê boğaz miz gerçî ma hîn serd girot, mi benê boğaz miz mi işitmiş ki ya. Ene vatê yine ma zon xwu ser ma ene vatin. Ma ene keleme xwu vac, ay ka ma temaşe kên, wa hemin ir bîr. Zonî ma Zazakî, ma ra vonî Zaza. Semed zon ya ena xebat, ena cefa. Ena xebat, ena cefa zaf weş a. Vatê Zazon pey guşê mek, dek xwu gueşa. Verînûn ma, ma ra vatîn, zon xwu bizin, vîra mekîn. Pey zonî şar qalon mekîn, ewri ma est, siba ma çin. Ez zonayê nîkena, tim nezon a. Ez hem nusena, hem iz vona. Keleme weş pîl mi vaco, ez gueş ser nona, ez musena. Pey în vato ma bî pîl, ma sere de ha tim ma vîr. Vatey pîlon nîşir ma vîr. Zon xwu vacî, binusî, heyûn şima bî kal, heyûn şima bî pîr. Ma Zazayî, ma Zazayî, ma Zazayî ena dinyayî. Tonî est vûn Zazê çinî, ma winî kî, ma etiyayî, ma z estî, ma ha etiyayî. Abdullah Hocam, ena yo Yusuf Xoca yo kitab yin ke wiz kitab yin nişt dome, enez kitab Yusuf Sarı Xoca otiya. Ez bancê kitabın yi onana mi o şiirun yi, hani o, hani ma nisen ya, ya mi genelde ez şiirun yi nişkena bon. Yani o gramer yi, o yazı ya nişkena bon. Fakat etya yo, ti vendên mi, yo yemek don mi, etir onen. Sarê çimû ser. Sarê çimû ser. Ana Yusuf Xoca Ez Welat a. Ana şiirey Yusuf Xoca kitab yid, kitab Yusuf Xoca Tîjê Welat. En kitab yid mar hediye ke, ez ê tecir zaf teşekkür kena. Tabi Zeki Biraz o qede kitab yi ome gina ma dest. Ahmet Çiçek gela a kitab ser xebat keno. Tabi yo konu ez bene değinmiş bib. Hani kitab niştiş zehmet yo giro. Gramer yi, niştone yi, basim yi, zehmetli, çetrefil yo mesele. Yani ama wextik ene şima nişt, özellikle gramer vesaire niştune yi, zaten ay mamoste, ay melim, ay zon, gerek ki bîna zaf dîqat bik. Ena Yusuf Xoca zaten daha hol zon. Ez kitab Yusuf Xoca ra Ez Welat a, ena şîîre ez ma bon, benê sot miz, mi işitmiş ki, yani, ma benê serd girot, qusir ci moy. Ez kuy Çolîg id yew tîja newe ya. Ez kuy Şerefedîn id yew varî ya. Ez Musaadê şima est Abdullah abi. Abdullah hocam. Kerem bikir. Rengî. Belê, belê. Xeber bid. Kerem bikir. Ne? Tamam Ramazan. Ramazan ti devam. Ben ve Yusuf Hoca, Yusuf Hoca veng ayar bik. Veng cê min zaf. Yusuf Hoca zaf oraya. Adana Hoca belki internet niye honcana. Ramazan Bey şîîr wend, qalê Ez Welat a ke mustra bîyê. Veng nîyen? Veng to hol nîn. Veng mi hol nîyen, ha? Muhtemelen evela înternet binê bîya zeyîf, büyük ihtimal o semed. Ramazan biqeyd. Ez Welat a. Yusuf Hoca vina qey hoca înternet nêoncena, benê sıkıntı oncen. Ez kuy Çolig id yew tîja newe ya. Ez kuy Şerafettin id yew varî ya. Ez çimon Munzur id awka sipî ya. Ez Geylon Xorin id çem perî ya. Ez kuy Sipî id vora newe ya. Golan id biskufî ya, verkerî ya. Ez welat a. Wasaron id kuez vilik maydonek a. Zergunî bin vora heserek a. Qîjon kuy Sipî id yew xezelek a. Kefun yid vilika mubarek a. ez welat a, ez welat a. Ena şîîra Yusuf Xoca kitabî, yanî demek ki ca do ci. Yanî maqsed yemek mi? Mi vatê ti nişkên bûn, mi vatê ti nişkên bûn, ti vendên mi ez yo yemek don mi ez tu ronen, ti daîra ez xelisîyê. Mi bene kerdî ma, bene mi tiyata qarıştırmış ki hocam. Abdullah abi, veng yen, veng yen o nîyen? Veng yen. He, he, veng yen hocam. Veng o. Şima müsaade kên, müsaade şima Burhanettin hocam, kebawê ma vinet. Hocam, yanî milet binê bî zêde o semed veng kotîye mone. Veng yen se şima rî yo şîîr bon ez. Ahmet Hoca. Veng tu hol nî. Veng tu birîyen. Înternetê tu zaf zayıf a. Ez a tu fînen. O gueşe. O gueşe, gueşe, gueşe. Burhanettin hocam. Selam aleyküm. Mikrofon. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Şima ser. Şima weş, selamet, şima pîyor hol. Allah razî bo. Inkî şima wextê xeber din mi îta binê çend xusus mi qeyd ke. Belê. Yanî zaf kelîmon tirkî xeberdayîş id ma şuxulnên, gera ma dîqat bikir, ayîg ma hê îta xeber dun. Milet ma gueşdarî kena, o wext ma yo zazakî vaj, yo tirkî vaj se, von şima enîge îtya xeber dun, o enqede şima yê xeber dun, o ene îtya yo kemune ya. Mesela, ez yo çend heb mîsal bid. Ma değinmiş inî bî. Ma kot in takotiş, zazakî ma vun takotiş. Mesela, in behs ma binê kot ta, ma binê değinme, takotiş, değinme. Ma vun mesela, başlı başına, xwu bi xwu ser. Zazakî enqede xwu bi xwu ser. Yanî ene xwu bi xwu ser yo behsêk o, başlı başına. Remezan, tu ra, ay, tu pê bi. Ez a şima pîyornûn ê bo, pîyornûn ê. Ya, ma bekle Yakup abi, ya, Yakup abi, tu ke zaf kên tî ma, tu ra ver vaj. Ma bekle kên, bugün ma beklemiş kên, ma bekle kên, ma pawên, pawitiş. Ma pawên. Uca ra pê, ez a yen. Önemli yo nokta. Noktêka muhim. Yo noktêka muhim. Veya mesela, sera, yüzde, mesela ma vun yüzde 5, yüzde 4 ya, sera 2, sera 3, sera 100, sera 50, %100, sera 100. Sera 100, sera 50, sera 20. Ez yo veng bid veya mesela, yo behs, îtya, bi yo ihtimalêko zîyed veya bi ihtimalêko pîl. Aslında büyük bir ihtimalle ma vun. Özellikle, bi xusus, Zazakî eno, bi xusus, ba xusus, yanî o bak wexta ma Zazakî dust, ha, inin ma gera diqet bikir. Burhanettin Hoca, mesela mi va mi, Burhanettin Hoca, mesela mi va mi, sot mi kot, mi va veng mi binê bi girun, mi va mi üşütmüş ki. Üşütmüş ki, amına koyayım, çik çin. Ne, awizik mi nişt. Vun mi ra qirikê mi binê mi serd girot o zaman. Veng mi sebiyo, veng mi sebiyo Zazakî. Mi serd girot, qirikê mi çiya. Qirikê mi çiya. Ha, wala aynı o qede. Wala aynı o qede. Qirikê mi çiya. Tamam. O, yanî kelîme ma est, yanî ma xezîne Zazakî, xezîneyeka gird a. Malzeme ma zaf o. Tabî kî gera ma beşk in malzeme, durust, kelîme durust inî ma wa, doğrî nîya, durust. Gera ma durust inî bişuxuln. Kelîmeyêk, yanî, inê ra bê yarî von, kelîmeyêk Zazakî ra kot min Tirkî, zaf yê se kelîmeyêk ma Tirkî ra, tabî kî, girot. O zaf kelîme est, zaf kelîme est, zaf vate est. Yanî ma ra kot ma hone tepîya girot. Ayn reyo mesela durust. Eke yî şone ma vinde kelîma Tirkî ya, kelîma Zazakî ya. Tamam mı? Rast, raşt o durust, ene may. Neyse, ene, işte ma, yo çend heb kelîme ma va, îna ma va ma bine yo dekote viraztin. Dekote giriş. Tamam? Ha, giriş, dekote. Ha, dekote giriş, aynı o kadar. Dekotiş. Dekotiş, dekote ma ki, yo dekotiş ma o uca ra pê. Elhamdülillah, şükür. Ma ho, ma en Çolîgij yenî yo ca, Çermikij bînatê ma çinî. Dersimij çinî, ma ara sıra ma şima dawet ke bikir, îna reng bide ma, ma gueştarîyê şima bi qeyr. Mala Abdullah, telefon xwu bajî bikir. Yusuf Hoca vuna ko, Ahmet Çiçek ko. Vêr cura xeber don ti. Înşallah. Sarî çim weşî bi hurmet ken, sarî çimu ser. Sarî çimu ser. Zaf teşekkür ken. Sarî çimu ser. Mala, ti mi ra sualê va. Mi ez ti ra yo çî vaj. Bun mi ra inkî yo Rencber Ezîz ome Zazakî çend dêr vatî ve Allah rehmê xu cîr bikir, o mandigar mend. Yanî mend. Mîn milet id inkî kitab hê ser nusîyên, hê, yanî danişgahon id, unîversîton id hê sera tez virazên, di heb hîrê heb meselen inkî hê mi dest id. Heqîqeten neqş şima, rol şima zaf muhîm. Vêwun id, aya mesele vêwun id, îzdik emser Çolîg id bîya, yo di heb vêwun eşîya, yo vêwe eşîya, belka bi Zazakî bena mi neşnawit. Yanî pîyor Kurmuncî vêwe Zazun o, dewê Zazun a, vêwî Zaza ya, zoma zî ki Zaza o, ama Kurmuncî, ez vera Kurmuncî nîya. Yanî ez vera Kurmuncî nîya, Kurmuncî ra ez hes ken. Ama hendik yanî vêwun Zazun id, yanî Kurmuncî yên wendiş, dêr yên vatiş, çi vêwun Kurmuncun de zî Zazakî yên vatiş. Yanî ki biratî sadece yo het têna wa nîya. Biratî wa deheka. La ma hema neşnawit yo vêwê Kurmuncun yo dêra Zazakî omeya vatiş. La ma ne ma, wele ma vin wa yê yers nêbi. La wele kom yertun o. Ya yers niye, xalo, hocam, yers niye, enke ma qarşî Kurmuncî nî. Ma sîtem xu, xu Zazun ir kên. La miyerko propaganda kerda ma, ma gönüllü hay müzik yin cenên. Wayî ma yanlış mezun, ma hayta xu eleştirmiş kên. Yanî yo Ayhan Barasî, Ayhan Barasî yo dêreyî esta, Ayhan Barasî. Sadece Kurmunc a dêreyî cenên. La ere tepya yî ma ha yenîz cenên. Çiko ayaz binê bî ünlü, çok şükür. Demek ki ma ho çî vira se yîz cenên. Zeki Zazayî, en genç ma yo. Zeki Zazayî, ho îta mun ma do Diyarbakırij, hol yo umbaz, delalî yo. Zaf iz çalışkan. Mesela, ma Çolîgij guerê Diyarbakırıjuna gerçekten ma dana mücadele haydun. Yanî Zeki Zazayî ra ez zaf hes kena, geleceğim, ez nişkena Zazakî vaj, qusur cimoniye. Gençlerin içinde geleceğin umudunu ben o Zeki Zazayî'de görüyorum. İnşallah. Zazakî vaj, Zazakî, yani Tirkî bit kişt. Nişkena xalo, ez ina qal nişkena Zazakî vaj. Çendik te eşkê, çendik te eşkê vaj. He. Çendik te, Zazakî vaj. Zeki Zaza, genç, xurt se Zeki Zazayî mar zaf muhîm, zaf önemli. Ma ona 50 heb Zeki Zazayî yetiştir, mamosta Zazakî nizana. Rast. Rastnayîş. He, ma yin ona eg eğitmiş ki se enî şima temum inşallah. Ramazan Bingöl. Bikir, ma birasni. Der bikir. Under bikir. He. Mesela Ramazan Bingöl, Ahmet Çiçek, inî pîyer genç mayî. Pê îzin Allah'a ona hin, İsmail Baytemur. Yo şiir yi est, eno ra şima gueştarî kerd, nikerd? Mepers. Çok key gueştarî kerd, zerrê çoy helyen. Yanî eşt kuertaw ser, Rençber Ezîz hay bên zaf pê îzin Allah'a, xalo. Londra tu dest de. Dewam. Wela eşya kuerto, vêwe kuerto, ondan sonra Zazakî, yanî cuwa pê Zazakî, mi çi, uca Zazakî dêr neeşnawit, pîyor Kurmuncî vaten, tamî wa Kurmuncî vaj, ama vêwe Zazakî qey Kurmuncî vun, yanî ki çi Kurmunc Zazakî vun, çi Tirkî Zazakî vun. Yo, ayê dîn iz, ma vun mesela, yo çî, ti dî bîyo meşhur Zazakî ma vun, yanî veng vet. Yanî filon kes veng vet. Veng vet yanî bi meşhur. Ma kelîma meşhur gerçî ma şuxulnên, kelîma erebî ya. O xebata gelecek, gelecek ma zaf şuxulnên, gelecek Zazakî ma vun umayê ma. Înî umayê ma. Yanî zekî, Zazayî, yanî umayê ma, ma rê yo hîvî ya. Zazakî ma anqede vin, ma rê yo hîvî ya. Umayê ma, ma rê yo hîvî ya. Ma hîvîdar. Okey? Ha yenî, ha yenî. Hocam, tu dî ma vun, ha yenî, ha yenî. Zekî, Zazayî, sey yin ama zaf a yê. Neyse, ez hone gêrena Yaqub biray ser. Yaqub, bun mi ra zon Erebî, ayig meselan malay zon, yanî ver Îslamî, ver, yanî Qur'anig biyor eşawitiş, heqîqeten nuştê zon Erebî çin ya. Sadece şairun yin, dêrwon yin, şairun yin, bi şiirun xwa, bi ê vatê xwa sîne bi sîne, yanî Erebî ard heya yo nuqta. Mesela Mutenebbî û Îmrulqeys û heya êriz, 1600, 1500 ser cuwa ver inî cuyê, ama êriz mesela hema şiir yin medreson diz hê yin wendiş. Eger ê şiir Erebî ra nibîn se, ê şairun ra nibîn se, zon Erebî, çunkî medresî în çine, mektebî în çine, sîne bi sîne ome. Bacê Qur'on nazil bi, eger Qur'on nazil nibîn se, en metin dînî çinê bîn se, enê kesin, yanî bizûnen ki êr Erebî, yanî werte ra darên. Yo xebatê ê şairun, yo zî tabî ki Qur'onê Kerîm. O inkê çî ma, Suleyman abi yo şiir wend ve şiirê xwu de bi Bismillah wend. Ez wazen îse yona, yanî vate vaj o çik bi Bismillah ome wendiş se, bi nomê Homaya ome wendiş se peynî yî yena. Ama yo çik bi nomê Homaya nêbe se, ew, yanî, beç bernayo, kesik ma vun la, yanî, nîn. O ayê dîyin iz, ayê hîrin iz, Mala Abdullah persa va zon, zon wextê vînib se, sebin, yanî, Erebun yo vateyên est vun, mel însan lewlel lisan. Yanî însan eger zon yî çinê bî se çinê wo, çik nîyo. Ti çik nî. Ya roja şiya Mardin, oca Mardin id yo kilîse est, kilîse zaf, kilîso ki verîn, 4000 ser umir yi est. Uca tabî zon Suryanî şima zon, zon Suryanî zî ki yo zonêko zaf verîn, heta Suryanî, Qur'onê de zaf kelîme Suryanî est. Zon Erebî de tesîr yi, zon Erebî ser zaf omo viraştiş. Ama êr Suryanî zî ki, yanî belag Zazakî, yanî kot de o ho sekrat id, zon Suryanî zî ho sekrat id. O mêrik uca xeberdayîşê ke, bajê ma binê pîya xeber de, mi va, mesela ez Zaza wa, ez Çolîg ra omeya filan. Va bo şima û ma va muqederat ma yo, qedir ma yo, zon ma ho bin vîn. Eger zon ma bi vîn se, ma hîn, yanî, kuek ra bên vîn, çîk ma nimonun. Yanî eger ez Kurd a, eger ez Zaza wa, eger ez yo millet a, eger ez yo qom a se pê en zon a. Ama eger wextik mi enî ke vîn se, en zonî bi vîn se, ez hîn tawê nîya. Ya ez kuen enî dima, yanî herindê gomê xo erzen, herindê gomê yona millet, yona însan, ez hîn ez nîya. Yanî zon mi bivîn se, ez hîn ez nîya. Ay ra êr mi va ma binê, meselan, semêd huvîyet ma vun, kimlik ma vun, Zazakî ma vun, kumê. Kumê yanî kimlik. Çunkî inkî yo qayde Zazakî est, ma vun rind, rinde, rind, güzel, rinde, güzellik. Meselan, xirab, kötü, xirabe, kötülük. Ha, Zazakî wext ma vaj kim, ti kom, kom kim. Kumê bin kimlik. Kumê ma veya çikesê ma, kumê ma, huvîyet ma çin o, huvîyet çin o. Ti pîyorê mesela tarîf huvîyet wextik onên, çi tarîfik bin, vun vera xwu ve vera însanun bînun ti kom. Ti çi? Inî tabî nafir yo psîkolojîk, yanî het rewanşinase ya, ruhşinase ya, yo kume esta, yanî ez çi ya, ez çi kesî ya. Yanî îtya tabî kî dîn o, efendime söyleyeyim, o bawerî ma o, o dîn ma yun xwu dun ver, ez meselan Müslüman a. Ama het bîna het zon ya. Zon mi çin o. Zaten wextê kimlik id hîrê çî zaf muhîm. Hîrê çî. Yanî wextê komê ma. Ez çi kes a? Het zon ya, wextê zon bivîn, o yo het yo parçe bivîn. Wextê dîn û bawerî ma ve onîyayîş ma, vînayîş ma bi dinya ma çi qede hêvînin, bi çi çi ma hêvînin, ma bawermend nî, ma bawermend nî, yanî înançlı, bawermend. O awiz wextik o komê dînê ma, dîn ma mecnun ra. Awiz wextik bivîn se, tarîxî zaten enê ma zaf nomo nuştiş. O çug êr ma pay edelnun het, yanî komeya, hêt huvîyeta, yo zon ma wo, yo zik, yanî o dîn ma wo, bawerê ma wa. Zaten yo milet en zaf pê en di çîyona pîya elyana. Şima eger diqet bikir se, in şar Ewropa, Fransız veya Îngiliz, wextik şî milet bîn, yanî îşxal ke, memleketik îşxal ke girot bin bundurê xwu, egemenlik, yanî bundure Zazakî ma vun, girot bin bundurê xwu, hê ver yin goma verîna eşta se ke zon xwu bar yin kyo. Eger mesela ti şi Afrika, yanî rojawitiş, rojawun Afrika, Fransızca xeber dun, yanî Fransî xeber dun ve rojvete, Doğu Afrika, Îngilîzî xeber dun. Yanî yi xwu ra kê vîn, xwu ra kê xerîb, zon xwu do musnayîş. Wextê ti zon xwu da musnayîş, ti zon yonê musa, ena fir ti hin qafê tu, qafê ene ti nîya. Qalibik yên kuen qafê tu, qalib deyk bayk tu nî. Ê kelîme kuen qafê tu, kuen sarê tu, ayê tu nî. Ti hin bên yona, mankurt vun enir. Yanî ayik, yanî bi zon mileton bînona zihniyet yi degiş biyo. Qafa degiş biya. Zerre qafa degiş bise, wi hin xwu nîyo. Tabii ki ay ra, heqîqeten eger inkî ma yo cehdek mekir, yo xeyretek mekir, yo xebata cidî eger ma ra mense, yanî en zon ma ho sekrat id, ho mirin, însanê yanî en zon weş xeber bid, edebî xeber bid, rehat xeber bid, yanî bi meselonî wa, bi vatona, bi vaton verînona, yanî rej bi rej hê bên kêm, yanî yo nesl inkî îtya menda, ina nesl eger werte ra şir ve ma xwu wa pê yo hunerêk niverse ve ma xwu wa pê yona nesl niverse, heqîqeten fatihê in zon yena wendiş. Ema ma enêz bizon, înson gird, Yaqub ti zî diqet bikir, ombaz bînî ke îtya pîyorinon îtya en guret barê yin esta. Înson, yanî bi huner xwu wa yon şinasnayîş. Erebî yo mesel est, vun el muessir bi asarihi. Ve arifuna, yanî arifuna bi asarina. Yanî yo înson tesîr xwu wa pê yo tesîr verdo, bi yo eserêka. Vun eger şima wazên ma bişinas se, bi eser ma wa, ma bişinas. Yanî 10 ser, 15 ser, 20 ser ra pê belkî ma enîk hê îtya zafî ma hîn rî in ardon dîye. Ema eger ma xwu wa pê yo rîyeç verda se, bi aya rîyeçî ma înson ma şinasnên ve ma yo duayê xeyrî erşawên. Çunkî yo milet wextê ti ha tehlikê mergî, yanî cuyena. Eger ma bêşk ena milet in tehlikê merg ra, yanî in sekrat ra bixeles, ma yo milet kerde gunî, yo qom kerde gunî. Ve en ayet Quran esto ke, yanî kum yo înson gunî kir, ene sadece gunî kerdiş, yanî ho miron gunî kerdiş nîyo. Hîdayet gunî kerdiş o. Yo zon ho miron ti kên gunî, yo milet ti kên gunî, ene kir ehya. Ve Allahu Teala muhyo, kumigiz het gunî kerdişe yo gun birse, ferheng yo milet gunî kir, yanî komeyê yo milet, kimlîyê yo milet, huvîyet yo milet gunî kir, yo milet merg ra bixelise, ey înson, însonik pîl ve ey înson, însonik yanî tarîx virazên. Înson di çeşît. Yo qisim hê bin tesîr tarîx id, yo qisim yî tarîxsaz, yanî tarîx virazên. Tarîx cîhet don ci. Tarîx id yanî yo nexşê yin esta. Tarîx id yanî rêçê yin esta. Tabî înşallah ma wazen yanî yo rêça qicik bi semed ferheng û komeyo, yanî kimlîyo, huvîyet xwu wa, yo rêça qicik ma xwu dima verd. Tabî ki kultur veya ferheng vun, bo kelîme kultur, kultur şima zon, Zazakî yê romitiş. Qey kultur ir vun, yanî kultur Ewropayî, zon Ewropayî nun. Zon ma Aryanî de, Zazakî de ma vun ferheng. Ferheng çin o? Ferheng. Di kelîme ra yon. Yanî o ilm o, o zonayuk ti ver bin. Ti ver bin. Maney ferheng ina wa. Ilm o, marîfet o, zonayîş o, huner o, zonik tu hêt vera bin, ayr vun ferheng. Ama Ewropayî vun kultur. Kultur, romitişî riz vun kultur. Mesela Kulturwaren wextik Almanca veya Îngilizce vun, Kulturwaren yanî xelle wo, berx wo, çi, mîyercû wo, nihe wo, inî pîyonî vun ke inî romitê. Ama qey kultur ir vun romitiş. Çunkî kultur ê qîmet, ê değer, ê ercayî, o zonayo, yanî yo nesil dona nesla bîn. Yanî ma dun ê bînon romitiş, ê bîn iz xwu dun ê bînon romitiş. Ay ra înson di heb, yanî di cîhetî est. Yo tebîat, natur vun, yo zî kultur. Tebîat degiş nibin. Ama kultur, Awe degiş ben, ma ay romen, ma dun nesla bîn, nesla bîn dun nesla bîn. Êr, yanî ma ay, yanî ferheng sur, kultur sur, wahar vatîyê, wahar xeberê ma wazenê yo xizmetêk bikir. Eger ma îşkê tawê biromse, ve tawê bid nesla, romitiş ma, ma bid nesla newe, neslî huwa pey yî zî ki birom bid neslon bînon, ew wext ma yo xebata kulturî ve yo xebata ferhengî ma kerda. Eger enqede nêbisa, heqîqeten ma kerd vîn. Înşallah bi hîmmet şima, bi xebata şima pîyornûn, ve enê zî ke vajî, înson pîl, înson pîl kum? Îmam Elî, yanî Hezret Elî vûn, înson pîl el qedrul mer'î ke hîmmetihî. Yanî yo însonêko cehd û xeyret û hîmmet yi çendêk gird ib, hedef yi çendêk gird ib ve yo hedef gird dima çendêk, yanî gumûn berse o înson endêk bin gird. Belkî o hedef nirast. Ama hîmmet yi, hîmmetêko gird. Mesela, meselê muercelî şima eşnawita, Hezretî Îbrahîm eşt adir, muercele zî yanî binê o ke xwu feka hêt adir a şi, va ti se kin, ez şin adir ken hûna. Pê in fek huwa pê ena yo dalpê oka, ez in ra ra şêr. Hîmmet mi, hîmmetêko gird. Yanî înson gird, wahar hîmmet, wahar hedef girdî, wahar arzuyêko gird i. Ve heqîqeten eger yo milet mîyon, yanî 100, 200, 300 ten înson bib ve wahar hîmmet gird ib, hedefên hedefêko gird ib se, ay îşkên yo şelik, yanî bibedên, yo şelik bibedên ve cihet bid, rar bid, yo şelik, yanî ve yo milet merg ra, sekrat ra bixelis. Înşallah ma o qede yo cehd û xeyret, yanî bikir. Înşallah, înşallah. Hocam tu xulasa viraşt. Yanî tu ina ma, yanî gua sikit, dendikiz tu dendikiz girot nama feka ma wên înşallah. Înşallah. Afiyet. Yalnız en tu so qal kerde ko ina dikkat mi ont. Kelîmo Zazakî de qede zaf çî est. Bînatê kelîmo de ina yo mana xwerî esta, ina yo hikmet o. Enê Zazakî yo yo wext kuên ma vîr. Mesela zon. En parçe ma vûn zon. Yo ez xeberdayîş ra ma vûn zon. Yanî yo zî zonayîş. Tirkî vûn bilgi, Erebkî vûn ilim. O wîz kelîme zon ra ma viraşta, enê hikmetî eno ki pê zon kî çî musên, kî musnên. Ya o wîz bînateyê di yo îrtîbat weş est. Yanî ma ina eşken yo cumle viraz, pê zon xwu ma eşken xwu bizon. Pê zon xwu ma xwu zon. Ina zî yo weş yo çî yen ca. Müsaade şima est se. Afet. Zekî bira, ina yo çend kelîmo ma tu ra îstîrham bikir. Ti eşkên şîîr iz bûn, ti eşkên ina bestê tu est, ti ayîz, ti eşkên veya ti eşkên xeberdayîş, free. Berxudar bî Dato. Datoy qalî kerd, zaf qalê raştî estî. Wa o zî berxudar bo, Homa ganweşîye bido, emro derg bido bide. Ez yew şîîr biwana, tayînan qalîkerdişê Datoy ser o, mi va ez ina şîîr biwana. Bide yena coka. Tayînan. Tayînan va ma tirkî, zonê xo tada tirkî ser. Tayînan va ma kurdî, zonê xo tada kirdasîye ser. Inînan zonê teberî ard zere, ê zerî eşt teber. Çewî nêva ma zazayî, sewbîna zonan eşt zazakî ver. Tayînan va ma pêro mêrdimî, ma zonî pey sekenî. Tayînan va zon û zagon, inî dis çî ercîyaye nî. Tayînan va fek inî dis çîyan ra veradênê, mêrdimanetê hewl û ercîyaye ya. La inînan nêzana, mêrdimanetê zon û zagonî reydi bena. Ina zî ina wa. Yo zon Erebîr, zon Erebîr vun luğetu dat, yanî harfê dat esta, ina mexsus zon Erebî ya. Peyxamber aleyhîsselatu wesselam von, mi weşer zon dat çuna xeber nidon. Yanî zon muhîm, her kesir zon yi muhîm. Peyxamber iz zon erebî ser, meselan, mi ra weş ço in zon xeber nidon. Yanî gera merdim heqîqeten wahar zon xwu vej. Ve Kant, fîlozof Almanon o, fîlozof Almanon o. Wu wextê tarîf înson virazon, von înson yo mexluqêko ferhengsaz, yanî ferheng virazon, kultur virazon. Yanî mexluq bîn nişkîn kultur, yanî viraz veya ferheng viraz. Yanî înson ferheng viraştox, Zazakî, kültür yapan. Ve tabî yuna çîz, kulturê giz vun eger exlaqî qîmet yi ser hakim nêbse ve hedef yi alî yo hedef nêbse, berz yo hedef nêbse, o kultur iz yo faydêk nidon. Enê zik vate Kant, yanî fîlozof Alman o. Belê, çîz, ma Îsa Xocî de, vernîyê de vîyerte mantiq, eke el însanu heywanun natiq. Ehmed şibo me, güya ez Ehmed ra çiken. İlhami Çağtekin ena dora peyina, dorê ma peyina, çend kelîme ma tu ra gueştarî bikir. Kerem bikir. Hocam, ez şima ra musade wazen. Musade tu, kerem bikir hocam. Ez şima pîyerin ri hurmet kena, ez yo çî qayîl a inkê sibanîye bîr. Seyîd Riza, pîr ma, şima zûn îdam kerde Xarpêt id. Partî ma înşallah eg yo büyük, eg yo una engelleme mevirazî se, 15 aşm id uca ma yo anma virazîn Xarpêt id. Kum umbaz go nizdîyo ay zarû ra şuer se ma pê bên şa. Yalnız inkê mi yo yazî dî, sîtê ma yayınlanmış diyor. Elazığ valisi yo yasaklama ard, 13 ile 27 arası. Ma pê decay, yanî îktîdar iz, muhalefet iz, maalesef sîstem iz, Hamas ho ma ra xwu pawen. Ina zik yo belge yo, demek hay ma taqîb kên. Ma hay cay çî go rinkek virazenîk, mar engelleme viraşt, Xarpêt yo yasaklama no re. Ez şima pîyerin hurmet kena, înşallah. Şima kumik eşkên se xwu biresne Xarpêt, siwanîye bîr, mun ay însûnû ma bêsyen. Şima pîyerin hurmet kena, xatir şima pîyerin. Ramazan Bingöl, ma tu ra ez bîyer, qala peyîn ma Yakup, Ustaz Yakup ma verden înşallah. Kerem bikir Ramazan Bey. Abdullah Hocam, ez şima pênir zaf teşekkür kena. Zaten gelek program şima ma tim gueş non ser, ma temaşe kenî. Zaten gaye amac ma zon ma ser ma yo xebat bik. Yanî tabî pê yo ten nîbena. Yanî gera ma pîya bîr yo ca. Herkes we dest xwu berz bin kerra. Ona göre ma herkes in zon xwu ser ma xebat ber. Tabî ton pê qelema xwu, ton pê tirkîyon xwu, ton pê kitabon xwu, ton pê vaton xwu. Yanî înşallah gaye amac ma heme çita ma dest ra ome, ma aye kenî, oca Îlhamî Hocam va înşallah va in zon ha mireno, 50 ser ra pey îşte in zon nêmunen. Ama ez inkê onîna ci înşallah ama yewna 50 ser Yakup Koçak non ser, yewna 50 ser Zekî Zazay non ser, yewna 50 ser Abdullah Naim Hoca non ser, yewna 50 ser Ramazan Çelik non ser. O qede ben zî zon nêmeren ama xebat gere bib yanî, bî xebat toynî ben. Ez yo ina qicelek yo, qicelek yo kelom ez ina vac, feqet zon ma gelek, ma gere îlla kî xebata xwu ma bêrca. Mane ma von ti tim Hûmer tefekur bik, pîlûn ra pîl yo Hûma est. Pîrey nîmetur şukir bik, pîlûn ra pîl yo Hûma est. Ti qet mevac ez ez a hîn, xwu vîra mek in vatê dîn. Wahar kibîr mev, çewid mek kîn, pîlûn ra pîl yew Hûma est. Ena gela dewam kena ena şîîre ma. Ma gera pîlûn xwu, ma pîl xwu bizon, ma xwu bizon, ma dîn xwu bizon, ma cadê xwu bizon, ma baci zon xwu bizon. Ma ên pêti a yew ca se, xebata ma daha bena lezzetlî, xebata ma daha bena weş. Ez ê te şima hemî rê zaf zaf silimon kena, zaf teşekkür kena. Teşekkür ken. Ayê ka ma temaşe kên, ez hemî rê zaf zaf silimon kena. Teşekkür ken. We şewa yin xeyr bo, emir yin derg bo. Înşallah we her kes zon xwu ser, kultur xwu ser, we xebat beru, heto bî kalo pîr, çimo ser. Çimo ser, oxir bira. Huma tu ra razî. Yakup Koçak, kerem bikir, mîkrofon otur. Abdullah Hoca, wellahî mi önş dêrd xwu tira va, mi önş yon e qayîla dîrî dîyaron mi vatên, feqet mi huzur xwu tira waşt. Înşallah bernameka bîni ti virase, dîyaro tur vona. Ma ene çî hema newe, çî İlhami Çağrı Tekin verma verîn misafir min o hema. Zekayî verma verîn a, ti verma verîn. Çi nîben, înşallah ti kê peynî Ramazan, ma programê xwu dewam kên. Ti kê bira sarî çimûn ser, eyena ama tu ra razî. Tena program edirnawa, ti maz êmş kê mîyemon, o sayê tu ra maz binêk en heval xwu, o maz xwu şinasnê. Allah razî. Îlhamî lew nona ti çima biro. Allah Teala gurî tu verî biyar. Ez tu ra hes kena, ti dîyaron mi ra hes kên, ez ona ti mi ra hes kên. O, ez tu zaf teşekkür kena. Allah razî. O Zekî birê mi, Zekî birê mi. Cê yê lingê hes ya lingê hê sarî çimon mi sera. Ez zona Diyarbekir zaf iz tepkî wen. Hayê şima pêçîne ay mi pê esta. Hona, omazêko cesur, cesaretî û çoy ra nîtersen. O wellahî ez vana qey ma zafîr iz mucadeleyê qey zon Zazakî ma zafîr iz est. Huzur şima lew nona omaz xwu çima. Allah şima hemna razî bi, lew nona tu desta xocam. Teşekkür ma, aşma verîn ez İstanbul di bîya, uca ma bahs tu ke, Çolîgê di hemen hemen ma tim bahs tu kên yanî, feqet ti xeftên ti hê sola hûn ma zaf in qede tu rahatsız nikên, yanî, Hocam, ti tim hê qelb ma tenê bizon. Allah razî. Hocam, hotiye sêr vêr. Hotiye sêr vêr hemo bas zon Zazakî çinib. Hotiye sêr vêr Yakup Koçak pê diyerê xo, pê yo diyerê xo ma zon xo ard mêdon. Kurmoncona ma tepkî we, kurmoncona ma kuayîş we, kurmoncon riyê mi birna, cadê mi birna. Seke nike îmkon xo ma ra birna, bi îzin Allê daha hol iz ma şin, feqet hena yo gerrekê ma est ino, Allah şima hemina razî bi la tek, pê zon Zazakî xo on gündem reklamon xo kên, çiko hol nîkên, darbi don mar. Belkî ti zon e koma vona, zaf darbêka giron dawa mar. Hocam. Çî kum hol biko xur ken, kum xiraw iz bik xu ken. Yanî cado raşt, cado sirat musteqîm cade. Yanî erebe ti romit cado raşt a ti şî, ti şin, menzil xu. O ti binê tada ti şin uçurum. Yanî cade ma hol xirab bişinas. Ti şin uçurum. Abdullah Hoca, gera ma hol xirab bişinas, ma gera bişinas, ha. Çî maalesef, ez qayîl nîya bahs bik, feqet, hawalo aynî gueştarî kên zon, zon. Nê, nê, ma binênê sabir kên, ma binênê sabir kên, ma teqîne vana qe, ha. Yanî, ma çura nêkertîn, ha, çura baş. Belê. Yanî, nêercîyen ki pê qal bika. Tay o qede toştkî, tay toşk wiro kên, bahsîn ki nêk holuk sekî bik. Feqet, enêz ez vaj, ma o kurmunc, Zazay o kurmunc sê gueşt û astê ma hê têmîyon di. Nê, nê, ma birê cubinê, walla ma kurmancî ra hes kên, kurmanc birê ma yê, ma yê yo ca. Ma, hem cîronî, hem kultur ma yo, hem ma aqrabê yo bînûne. Tay, tay enqede îdeolojîk çî, yanî tu Zazakî qal ke, tu Zazakî dîyer va, yanî von te, sankî ma hê ci duşmenatî kên, ma aynir vun, ay o qedeynur ma vun, Yakup. Înşallah yiniz ma fom kên, înşallah ruej bena yiniz ma fom kên. Fom kên yanî. Belê. Xatir sarî çimû ser, Zekî, Zekî lew nona birê xo çima biro. Belê. Çiman ser, lew destanê to ra dana. Dato, xo weş bo, înşallah to weş bo. Sarî çimû ser. Sere û çimê to nêdejî, nêdejî. Belê. Tayyip Yöndeş. Îta gelek mesaj weş bibî. Gelek mesaj weş bibî. Mesela Tarî Lola weş çik nuştîbî. Hîna eg ma şaîr û hunermendî û ma enê nomê nê xo, gereka ma haydar bi, yanî sok ma xeber donî, o maqsad, ma gereka kelîmo xo bivîjnî. Yanî kelîma Zazakî esta se, her nihayet kelîma Tirkî veya kelîma Erebkî kî nişon, ziwan xo pê kelîmo xo kî gereka qal bik. Tarî o qede von, teşekkür ken. Sobna zî çî estî, sobna mesaj weş est. Belê, Abdurrahman Turgut, şewê şima weşî bun, sarî çimû ser. Aytaç Haşim, wellahî kral Yakup Koçak zaf haklı. Sarî çimû ser Haşim bira. Îbrahîm Bukan gereka meyman mi bîn, wi nişka dew texmîn mi de teknîk yo çî sıkıntı virazîya. Nişka dew, înşallah hîna programı ma Îbrahîm Begî gelek ma hema programı virazên. Zekî bira, ma tu dîs hema programı virazên. Yona şîîr tu ma bîyer. Est? Ez yewna şîîr biwana, tira pey tayn, ez zî tayn vatênan vaca. Vatênê mi zî estî tayn ez vaca. Şîîr, kam der şîîr biwana ez ina ray. Ti zaf ercîyaye yî. Sen çok değerlisin. Birayê mi, ti zaf ercîyaye yî. Verê verkanî seba xo, bendê seba barixa xo. Ti yew mêrdimo zaf ercîyaye yî. Çewek to ra hewlêr nîyo, ti zî çewekî ra marmudîyêr nî. Kemayîya to çewî ra çin a, goşdar. Ti yew mêrdimo zaf ercîyaye yî. Mêrdim bê derd nêbeno. Derdê ma têdîna esto. Fek ciwîyayîş ra vera med, ti yew mêrdimo zaf ercîyaye yî. Ward pay xo vera med, destê xo têd, kung meb. Kungê û pergendê to nîna, ti yew mêrdimo zaf ercîyaye yî. Ma ina zî vajî, her kes ercîyaye û wa destê xo ciwîyayîş ra vera nêdo, wa tim bigurwîyo, tim bigurwîyo. Wa fek xo ra vera nêdo. Ez tayn çîyan zî vaja, eka ma enî rayîrî ser o ma vanê ma zonê xo over berî. Ma domananê xo, qicanê xo bimusnî, bonder bikî. Wa zonê ma biciwîyo. Ma enî rayîrî ser o şonî, tayn embazê ma yê ke hezê ma nêfikrênî, hezê ma guman nêkenî, xo verba ma kenî, rayîrê ma ser o benî sî, benî kera. Wa ena wa nêkî, wa her kes xo rê rayîrê xo ser di şêro. Kam de rayîr raşt vêneno, wa ay rayîr ser o şêro. Wa çew çewî nêanco binê letam. Letam batax. Çew wa çewî nêanco binê letam. Wa her kes xo rayîrê xo şêro. Wa çew xo verba ma zî nêko, ma eno rayîrî dekerdo zerrîya xo, dekerdo mezgê xo, eno rayîr, rayîrê şarê ma û rayîrê xelisîyayîş û coka. Çewek nişno eno rayîrî sera ma tado, açarno, tepa agêrno. Wa ena zî her kes bizanbo, wa her kes xo rayîr xo şoro. Bimanê weşîye de fek zonê xo, zagonê xo ra, şarê xo ra, kamîya xo ra zî çiray vera medênê. Heta şima dest ra yena zî vatênanê zazakî, Wexto ke şima zazakî qalî kenî, vatênanê zazakî bigênê, dekênê zonê xwu, dekênê zonê xwu. Zazakî qalî bikenê, andîna weş bena, andîna pey keyfweş benî. Ti Ağam Aslan Parçası ti şinasnê? Dekî bira. Ağam Arslan Parçası ez lew destanê ê ra dana, kam nêşinasneno, deyrbazê ma wo. Mi ci rê ay roj verîn mesaj erşawiti, xeber erşawit. Eka sok ma program di, bername di, telefon kerd, ma pê qayl ke, înşallah nizdî ra ma yî zî îtya dikên meyman, yen in bername ma de înşallah ben meyman. Ma tira Ey tera ma silaman êr zî berşawî. Ma tira gunder bên. Belê, ma îtya ra cêr selama erşawên, holîyag esto, xebateyî ercîyaye weş a. Yanî merdim riya ben ez şinasnen, Ağam Arslan Parçası hem ercîyayo, hem vîjnayo, hem îz qedirgiran merdim. Hunermendêko delal. Belê. Ma can weşîye bido înşallah. Ma îtya de program xo qednên. En program ma qedo, xetê ma, qusur ma êste, şima ef bikirîyen. Heta ke ma ra ome, ma va ma enqede yo programêko, bernameyêko weş şima rê virazi. Îna merdim qedirgiron ercîyayê ome bî meymanê. Ma yin rî tek tek ma teşekur kenî, berxudar bî. Şewê şima xeyrin bo, key şima awi bo, Homa sihet afiyet bid şima, qic û ewlado şima salihîni ko, şima rê îtaatkar ko, xebatê şima bereketli, pê bereket berz nîyone. Huzur bid key şima. En zon ma zî, şar ma zî qey zon xwu, qey kultur xwu Homa hîşartî bid ci ma vûn. Selamu aleykum ve rahmetullahi. Homa şima ra qayîl bo, Homa nehfê ina sêflîya şima zî bido mela.